going to order. Ah, don't get to stim man. Oh, what the fuck. Lungă și ea era picnet așa. Ce-i băgat? În electricul, deci. Tipo na elektra problémy, tyhle problémy. Kirjutate mulle! Steamis, Steamis, Skype'is, mingi mingis. Noh, tahti tühja täällä. Lesta, Bob! Okei, then. Siinä on vielä vaja, siis on. Ja niin kauan kuin niitä mun tappi sisse tuottu, ei ole aina mitään probleemia.
Nehmen wir das jetzt. Tekemä. Kaikki naamasit ikään suunnassa sisään. Tää kuulis kyllä ronkika tulee ylösään. Lõpetan selle osa juba ära, mis ma kõik olin pikka salvestanud ja lõikin pärast kõnagi mõelda kunnas ära. Kõigest tähes like nendele kõikidele videotele. The fuck. Proovin saada midagi edasi, ma mängin ikka edasi. Aga näeme siis teid kunagi mu jaarse, kus ma ei viitsi rohkem salvestada praegu. Siis ma räägin, mis vahepeal on juhtunud.